Szczęść Boże i gryfnie witam wszystkich, co nas oglądają na Szolce Tyju, jak to co miesiąc. Dzisiaj mam hura, hura, zaś paniczka. Nie, ich jest na myni, a jest to taka gryfna dziocha, która się nazywa Dominika Bara. Dominiko, przedstaw się, coś ty je, kimś ty je, co ty robisz? Ja jestem bibliotekarą. Pracuję w bibliotece, skończyłam filologię polską. Jestem Ślązaczką, tak ładnie powiedziałam po polsku. Tak po polskiemu go słyszę. A przed chwilą, wiecie, gryfnia gadała po śląsku, to trzeba coś wam powiedzieć. Ona też pisze, nie wiem, to jest pierwsza twoja książka? Pierwsza. No, młodozie też może pora napisać. Napisała taką książkę Afy. Jak ktoś tu by umiał to się nazywa Afy. I ta książka jest o czym? O Ślązokach, o historii Śląska, takiej wąskiej historii Śląska i ściślej o obozie Zgoda. To znaczy jak o obozie Zgoda, bo ja to czytam, tam obóz Zgoda jest jako coś, ale mi się zdawało, że to jest bardziej o ludziach, którzy mieli styczność z tym obozem. Że po jakiemu się tam dostali, co się stało. No, tak ja to odebrał. Dominiko, powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Ale po jakiemu tyś ty książki nie napisała całki po śląsku? No, bo może przez to też, żeby nie tylko Ślązoki się dowiedzieli o tej historii. No, ale wiesz, jako bibliotekarka, jako znawca literatury, no chyba wiesz, że Ślązok był taki dwóch Ślązoków, które pisali swoje książki po śląsku, a dopiero potem przekładali na niemiecki, nie? No i ten jeden dostał Nagrodę Nobla nawet, nie? A ten drugi przepisał na literacki niemiecki i zredagował i tak dalej. Porządnie ułożył to, bo dostał do ręki od Rejmonta chłopów, gdzie się ich ta spodobała i patrzył, no to jest sam źle tam tłumaczone, ale to sam kiedyś to taki, co nie poradzi pisać, tłumaczył. No i on z tego tłumaczenia zrobił taką niemiecką wersję chłopów. No i ta niemiecka wersja chłopów poszła do Komisji Noblowskiej. No i hop, dostał Nobla. No, nie ma hańba, co trzeba pokazać, że się umie po śląsku. Także wiesz, mamy takiego, co pisze Hanusika, takiego pisarza, co pisze takie powieści trochę do szpasu, bo to jest bardziej do płaczu. To nie jest do szpasu. To nie do szpasu. Właśnie... To jest tako, wiecie, gryfnie się czyta, idzie raz, dwa ją przeczytać, język jest fajnie napisany i no historie są takie, że mnie aż płakać się chciało, jak Uma nie chciała swoich wnuczek wpuścić do domu. Tak było. Mnie się zdawało, że to jest Mygliś. No, tak było. No ale skąd tak ich tam masz? Ja, żeby napisać tą książkę, w ogóle przegrzebałam dużo papierów, dużo archiwum. Tę historię znalazłam w książce taką dokumentalnie wydanej przez IPN o obozie Zgoda. Tam były zeznania świadków też spisane i opowiadała jedna z bohaterek, że tak właśnie było. Ona nie chciała ich wpuścić do domu, bo usłyszała w kościele i przeczytała w Gościu Niedzielnym, że za to jej grozi 5 lat więzienia. No ja, wiecie, ten Kościół katolicki nie był tak do końca fair tam na Śląsku. To Ślązoki zawsze są fair wobec faroży, ale faroże i te nie zawsze, bo trzeba padać, że ja też to sprawdził, że to w tym Gościu Niedzielnym richtig północ było, że naprzód biskup namawiał, żeby podpisywać Volkslista. Zresztą w porozumieniu z rządem tymczasowym. W porozumieniu z rządem w Londynie. Nie? Żeby nie wywieźli Ślązoków stąd do generalnej guberni. No i mój opa też podpisał. Ale to nie było tak, że on podpisał i zaraz to 101. Nie, podpisał tak, jak mu kazali podpisać. Mu kazali podpisać 3 z odwołaniem, to on podpisał 3, ale się nie odwoływał, bo z 3 nie brali do wojska. Nie? Tak nie? było. A potem i tak, i on, i mój fater wylądowali w Wehrmachcie w 45, nie? A za to, że oni byli w Wehrmachcie w 45, nie?
to Uma poszła do lagru z cerum i w ciąży i z jednym bajtlem. A? No, ludzie jest tego nie możliwe. rozumieli, ludzie to jakoś te grzechy były. Ale trzeba padać, że familia moja spotkała się ze wsparciem sąsiadów, którzy bez wojna nosili P. Czyli od Polaków. Nie? Którzy nie mieli listy i no byli robotnikami przymusowymi, nie? Z literą P. Nie? Bo takie też byli. I los by się też tak przydało, może tak jak wy to robicie, paniczko, powieściowo, nie tak ipenowsko, o takich rzeczach napisać, że to nie było takie szwarc, No, nie było. biało-czarne, a byli tacy, co na przykład upał od mojej teściowej, był stolarz i gefreiter, który mu on tam meble naprawiał, nie? Padojowum, pomaga owoc, by ta teraz owoc myślał i wum tam coś załatwił, wiecie, radzi, nie? No i załatwił mu w 1943 roku, że dostał Reichsdeutscha. Taki dyplom, ten, nie? No, a po wojnie go w chlewiku chowali, żeby go nie znodli Poloki, nie? A jak już mogli go wypuścić, to go wypuścili z tego chlewika, ale kartków dali nie dostał. Nie miał co jeść. Całko familia się ściepowała, żeby ufutrować, nie? Tak mu ten Gefreiter dobrze zrobił, nie? Za to, że dobre meble robił. No ale No, tego kontekstu nie ma potem. Nie? tego kontekstu nie ma, nie? On miał Reichsdeutsch. No to Reichsdeutsch to zaraz do dziury i zakopa, nie? A on ani na wojnie nie był, ani do nikogo nie strzelał i no meble dobre robią. Nie? No takie rzeczy by trzeba też pokazać, a takich geschichtów na pewno jest dużo, nie? Pewnie, że tak. Bo to w każdej familii ktoś tam coś powie, że coś takiego albo podobnego było, nie? Ja nawet od tego Stazika Kaźmu Ksero, nadania tego Reichsdeutcha, no ale powiedzcie, a co następnego będziecie pisać? O, nie wiem. Nie wiem, może coś mniej ciężkiego, bo to kosztowało mnie dużo emocji. No, trzeba było sobie odtworzyć w głowie jednak to, co się przeczytało. Te sceny w samym obozie znęcania się nad więźniami były takie, że no, człowiek by tego nie wymyślił. Gdyby usiadł, chciał napisać taką scenę, to by myślał sobie, nie, tak nie mogło być, nie, to jest niemożliwe. Ale tak było. No, ja powiem tak, że mamy przyjemność gadać z tymi aresztantami, które tam siedzieli na zgodzie, bo oni tu jeszcze w latach 90. przyjeżdżali, całki autobus ze Reichu przyjeżdżał, nie? I przyjeżdżali, niektórzy coś tam po polskiemu umieli, otóż tam coś niecoś po niemiecku poradza. Poza tym moja muti też rozbyła na takich uroczystościach, bo akurat przyjechała na Byzuch ze Niemiec. I to tam też gadali my bezpośrednio z tymi ludźmi, co tam byli, nie? Boreczkowo Gryfnie goda po polsku, zum Beispiel, nie? Potem jeszcze ze dwóch więźniarek było, co tutaj w Bytumie jedna mieszka, a jedna jakaś tam mieszka też tutaj we Polsce, no to też po polskiemu muszło się po śląskiemu bardziej, no, pogadać, dowiedzieć, jak to było. To richtig, to macie recht, że to, co wymyślał Salomon Morer, to ciężko było. Ale ja chciał powiedzieć jeszcze jedna rzecz, że ta wasza książka to prawie, że tak by szło lekko zrobić scenariusz do filmu. No. Normalnego filmu, który takie pora geschichtu by zrobił i na końcu zamknęłoby się to tą bramą na zgodzie, a może nie tyle samą bramą, co na pewno się widzieli ten film Zgoda, miejsce niezgody. Tak. Ten film w ogóle mnie zainspirował do tej książki, bo to był pierwszy moment, w którym ja się dowiedziałam o tym, że był taki obóz. Ja jestem z Chorzowa, a obóz był rzut beretem, tak? No rzut beretem. No ja mieszkam na Fręcicie, to ja się tam na tych ogródkach gruszki ale ja nie wiedział, że tam był obóz. No. Znaczy, moje fatry wiedzieli. Ale nie gadali. Ale nie gadali. Fater dopiero mi padło takie rzeczy, niekere, jak już mieszkał we Losburgu, nie, we Niemcach. Nie, bo tu dostawał tak opędzyło, że musiałby na pukel skoczyć, nie? A jak pojechał do Niemiec, to za to, że nie zdezerterował i normalnie dostał zgoda po kapitulacji na przewleczenie się do cywila i iście, bo akurat go na Niederschlesien koniec wojny zastał. No i on stamtąd piechty przyszedł
do dum, nie? No i udawał, że z Landowy idzie, nie? No, a potem się jeszcze 1,5 roku czy 2 lata krył we lasach pod żorami, nie? Żeby go nie znodli, nie? Bo szukali takich tych, no a jak już była amnestia, no to wylos i dopiero poszło normalnie do roboty, nie? No także miał trochę szczęścia, nie? Bo to nie każdemu się taka familia zdarzyła, co go futrowa, bo ktoś go musiał futrować w tym lesie, bo jeszcze go wyszło. Z tych grzybów to by nie dożył, nie? No, dobra paniczko, ja powiem jeszcze raz. Dominika Bara, afy. A czemu afy? A co to są afy? No afy to są, tak, no ja wiem co to jest afa. Lazła afa na drabina, upuściła apulsina, nie? Dziabeł myślał, że to dusza, łabią do kapelusza, nie? No ale afy to też są, jakby to powiedzieć, gęby takie, nie? Gęby, miny. A to tak? może być Afy. w tym znaczeniu gęby, ja? Gęby trochę, generalnie mieć afa to być drinkniętym i No tak. to też idzie tak, że generalnie af się nie traktuje poważnie. One są fajne, żeby się powygłupiać i pośmiać z nich, ale poważnie ich nikt nie traktuje. I tak mam wrażenie, że bohaterów tej książki też nikt nie traktował poważnie z władz. No nie, no wyście ich potraktowali tak poważnie, że o tym jest. Ale warto się przeczytać, jak tych ludzi, co chcą mieć taki ogląd historii nie we liczbach, że tam 2000 statystyka. takich, tam 3000 tych, czy takich, no poczuć te emocje tamtych czasu, to richtig warto się to przeczytać. No to już z pomboczkiem do już zaś. Na dzisiaj to by było już tyle. Zocie zaproszą do oglądania zaś.